Meglio E ti beggo pure la tomba Te Adesso torno Eccomi qua Ma tu hai già tutta l'armatura Basta Mi hai crashato il gioco Ecco ti sta bene Se ti è crashato ti sta Venus Hai crashato veramente Certo che comunque Questo fatto che ci sono due tombe per volta Non è normale Eh no altresì Metta corpo in una metta corpo in un'altra Ma adesso io cosa devo fare devo ricaricare di nuovo Eh sì Ma ti è mai successo questo evento No Questo non è bello Forse quando ho provato Ma la mia testa dove era scusa Ce l'avevo io Forse cliccando con la mia testa nella tomba La tua testa è portatrice di cattivi pensieri E mi ha fatto crashare C'è una maledizione sulla mia testa Qu'è un colloquio di un'altra Explode via Chau